sih? Bli, lu ngapain sholat ikut-ikutan kubunya si Buntu? Ya Babe juga ngapain itu pakai Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya shalah, hayya falah, qad qamatus shalah, qad qamatus shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Haji, kita nggak bisa keluar. Iya, gua juga tahu. Bang Haji, kita sholat lagi aja. Lah, Bang Haji, si Rapli ikut sholat di kubunya si Pak Untung. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ih, tadi mami pingsannya lama ndak? Sebentar. Oh, ngigo nggak, Bu? Ya kalau pingsan masa ngigo, Mi? Loh ya ini kan baru pertama kali perdana pingsan, Dinar. Jadi makanya mami tanya-tanya. Gak apa-apa kan? Wajar nih, wajar. Wajar Baru toh. pertama. Maaf. Kalian mau kemana? Mau anterin Bapak sampai rumah. Nggak perlu. Kami udah tahu di mana kami tinggal. Tuh. Oh, itu teh rumah kosong ya, Kang? Tadinya kosong, sekarang kami yang tinggalin di situ. Tapi jangan salah sangka ya. Kami tinggal di rumah itu hanya karena kami ingin mempelajari bagaimana kehidupan masyarakat kampung daerah sini yang kesusahan. Iya, nggak usah diantar-antar. Ayo, ayo Nar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Bang Haji, gimana kalau kita langkahin aja? Kagak boleh. Bang Haji, jadi kita nunggu. Gimana, Mi? Sik lemes, Papi. Istirahat aja dulu, istirahat ya, tenang-tenang. Maaf, Pak. Loh, kok kalian kesini lagi? Iya, udah dibilang jangan ikutin. Kok ngeyel sih sampean? Maaf. Rumahnya masih kosong amat ya, Pak? Sengaja. Lagi nunggu furniture yang mahal, karena itu harus dipesan khusus. Tempatnya jauh, jauh sekali. Mungkin kalian juga nggak paham. Oh iya, kita pesennya soalnya dari luar negeri. Jauh, pengirimannya ya lama. Nah. Iya, itu nungguin barang tadi dari luar negeri. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Alhamdulillah, akhirnya bisa pulang juga. Hamdan wa syukran lillah. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Amin. Amin. Atina fid dunya hasanah. Amin. Wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Apa sih? Bre, lu ngapain sholat ikut-ikutan kubunya si Buntu? Ya Babe juga ngapain itu pakai ngelarang-larang orang sholat di musola? Siapa yang ngelarang orang sholat dalam masjid? Siapa coba? Siapa coba yang ngelarang lu sholat dalam masjid? Kagak. Ya gimana jawabannya pada kagak, orang Babe nanyanya sambil melotot begitu. Oke. Nih, lu lihat gua sekarang ngomongnya sambil mesem-mesem. Siapa yang ngelarang lu sholat dalam masjid? Mereka aja yang baperan, Pli. Lagian, urusan tanah gusuran lu bawa-bawa ke dalam masjid. Lah, siapa yang bawa urusan tanah ke dalam masjid, Bang Haji? Udah lu pada diem ngapa kalau Bang Haji lagi marah? Masih marah ngalah. Yaudah yuk, kita pulang aja. Yuk. Tapi rumah-rumahnya gelap banget ini rumah. Kagak ada listriknya ya? Ambil listrik dari rumah kami aja tuh, Pak. Ya, Kang ya? Apa maksudnya ya, Bu? Ibu kira saya nggak sanggup masang listrik di rumah saya sendiri? Som. Maaf, Pak. Maaf. Bukan begitu maksudnya. Cuman kalau kagak mau, kagak ngapa-ngapa. Tunggu dulu. Kalian pasti bicara seperti ini karena kalian sudah melihat kabel yang terbentang dari rumah saya ke rumah kalian, kan? Justru itulah yang menjadi pertanyaan saya. Siapa yang pasang kabel itu? Jangan-jangan ada orang yang sengaja ingin menjebak kita. Karena ini bahaya. Ini bisa jadi kasus hukum. Pidana ini. Li, dah, balik. Bang, lagi ada urusan ya di sekitar sini? Iya. Tadi saya lihat. Li, lu jangan sembarangan ngomong. Hati-hati sama orang asing. Ini jangan-jangan maklar tanah kayak si Buntu. Ujonan aja jadi orang dah. Dah. Duluan ya. Udah, ya, dah. Ya udah Pak, kalau gitu ntar kabelnya biasa sambungin dari rumah saya aja Pak. Biar rumah Bapak ada listriknya, nggak gelap lagi. Oh gitu? Saya nggak paksa loh. Nggak apa-apa kok Pak. Kami ikhlas. Iya Pak, Bu. Ya, kita juga nggak perlu buru-buru sih, tapi udah mau malam ini ya. Udah gelap lah ya? Ya udah gelap toh. Ya udah tuh Kang, cepetan pasangin listriknya. Kasihan itu bapak ibu, lagi si Neng. Ya udah Pak, kalau gitu saya benerin dulu ya Pak ya listriknya. Ya udah Pak, saya permisi ya Pak. Permisi Pak, Bu. Ya. Tuh, cara izinnya. Papi tuh ya begitu. Sejak kapan Untung Wijaya di bawah orang? Papin, ono ya kali. Oh, makanya aku makin cinta Papi. Pada kemana ya? Gue ditinggalin. Sebentar lagi rumah kita bakalan terang benderang. Nggak gelap lagi nih. Iya, Papi. Aduh, terang benderang. Udah tunggu. Isi. Apa lagi? Ah, kabelnya udah rapuh.